I have another question. Ah, let me hear it. All of you here is Babalawo and Olorisha and Elegbe, Eleshu, Yemanja, Oloya, Obaluaye, Oloshun, Onishango, all of you that are here. I want to know, when you initiate your Orisha, how many days was your initiation? Lori nta bere lo wa lekan ipo gbogbo eyin olori sa ke nbe le ti en ba wo le ro abojo san won ni abojo legbe ni ijo melo le ma lo le mata di lo 17 days you did your initiation. But Baba, you is Babalawo. Babalawo 17 days too. Yes. Odin day. Odin day 17 days. So eu perguntei se todos o que estão, que fizeram, pronto, a iniciação para o orixá, se quantos dias é que eles fizeram a iniciação? E eles disseram 17 dias. E eu perguntei ao Babá e Fatou com o Moraquinho, ele com o Babá Laô também 17 dias, também 17 dias. E ele disse que sim, que antigamente também eram 17 dias. So, but if it's 17 days, why people change to 3 days or to 7 days? What is the reason? One thing about our day, we are making the metal in the bone. We know why they are going to be equal. They do get a video. I want to say, hello, me, or to be the metal de the hello, me, or to be the metal de the you have to cook. Kakuma Sinta Sinjometa Lugum at Yomidium, Kama Sinjometa. What is Baba saying? What Baba saying is that it is because of some people did not get money and some people did not get chance of spending 17 days inside room. Okay. That's the main reason why they have changed to 3 or 7 days. Pronto, eu perguntei qual a razão porque é que eles mudaram para 3 dias ou para 7 dias e eles disseram. Porque pessoas não têm dinheiro, não têm tempo para fazer os 17 dias. Por isso é que eles mudaram. So, is it a initiation of 17 days equal to 3 days or 7 days? Is it the same power or is it different? Anything you say, you don't matter the logo. Até nem tu sei nem o diameter se a bala cana o ano is different. Is different. Yes. The power is different. Power is different. What is the 3 days or 7 days? Is it same power or less power or more power? How is it? It's less power. Less power. Yes. Less power. Pronto, eu estou a perguntar se uma iniciação de 3 dias ou 7 dias é igual a uma iniciação de 17 dias. Eles estão a dizer que é diferente. Que uma iniciação de 3 ou 7 dias, o poder do orixá é menor. I have another question. Can you do initiation of 3 days for your children that you born? Only in there, in there, in there. Or my baby for lying. So for your children, you do 17 days. Yes. Already one. You buy 11. You buy your new and you buy something in Jamaica. The thing that there are some set of people that they were using 3 or 7 days. Yes. Because they have no time or money. But if it should happen that we won't do for our own son. Yeah, 17 days. Yes. Pronto, eles disseram, eu perguntei se for para os próprios filhos deles, os filhos biológicos, o que é que eles fazem? Eles dizem que fazem os 17 dias. Porque há pessoas que optam por 3 ou por 7 dias, por falta de dinheiro ou tempo. Mas para os filhos fazem 17 dias porque eles também fizeram os 17 dias. I have another question. In the olden days, when you do 17 days your initiation, that time, does anybody do 3 days or is it a new fashion? Only in aye don, aye gba wa se. Se en fin lo do meta di logun yin. Se ni nsin te wa so di do meta e ma mo se be ni. A ma mo se be ni. Asiko lo wa. But olden days they don't do it. No do it, olden days you don't do it. Olden days is 17 days.
So, olden days. 3 days was not there. It was not there. Not there. Yes. Pronto, days was not there. Eu perguntei se antigamente havia as iniciações de 3 dias. Eles disseram que não havia iniciações de 3 dias, que era só 17 dias. Foi algo que foi optado por causa das pessoas que têm falta de dinheiro ou falta de tempo. Por isso é que é feito em 3 dias ou 7 dias. This 70 days initiation in the olden days, is it only Oyo or is everywhere? Only Dometadilogun ta wa so ti an se lati gba wa se yi so wo Oyo nikan ni abi gbogbo le Yoruba karojire won ni ko le se ko le ye idadogun awo ki ye oni ko le se o baba ko le ye baba ko le ye baba ko le se itadogun awo ki ye o ko le se o baba ko le ye baba ko le se itadogun awo ki ye o. What is Baba saying? What are they saying? What they are saying is that all the Babalawos or all the Orisas in Yoruba land, they must not change it na 70 days. Pronto, eu perguntei se esta prática era só em Oyo e eles disseram que não, que era em toda a terra Yoruba, que era 17 dias. But Baba, what is Baba talking? What is he chanting? It's not the song that back to the olden days, yes. That is 70 days. Yes. Pronto, é que o Baba Fatou Kumoraquinho começou a cantar, a recitar Ifá, onde diz que a iniciação de Ifá e dos Orixás é de 17 dias, que era em toda a terra Yorubá, que hoje se estão a modificar para 3 dias ou 7 dias, é por falta de tempo.